IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Pinasingkedan ni Ilocos Norte 2nd District Representative Angelo Marcos Barba iti panakipaay iti Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolk Program kadagiti dumapay nga ili ti Segundo Distrito ti Ilocos Norte. Segun ken kuana nalpasen ti panakipaay ti programa iti syudad ti Batak ket sumarunumet digiti coastal town sa Paway, Curimaw ken Baduk. Kinunana akasapulan ang nakarehistro digiti Mannalon iti Registry System for Basic Sectors in Agriculture wenno ARES BSA bayat adagiti Fisherfolk ket masapul ang nakarehistro iti National Program for Municipal Fishing Vessels and Gears Registration tapno maibilang a benepisyaryo ti programa. Yes, yung presidential assistance to farmers and fisherfolks, we just finished with Batak. Tatlong araw huli na. Yun yung huli sa mga para Kadagiti Mannalon. Mangrugi tayo tuno June 18, the three municipalities, coastal municipalities for the fisherfolks. It's Badok, Curimaw, and Paway. Kabayatan na inlawlawag ni Congressman Barba at ipanagparehistro ket bay sa kadagiti kang ronan requirements tap no maawat digiti kwalipikado Mannalon ken Fisherfolk digiti benepisyo may paaybabayen iti nasao a programa. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.